Mi estas promenanta al la universitato kai la urbo tutte nature reprenis sian mal rapidigion pro la vetero mi pensas citiu estas mia unua vintro en Amsterdamo kai ne temas pri temperaturo, cioè la temperaturo estas tre simila alla temperaturo a Milano fakte, sed la qualito della frosto estas alia, estas pli seca, kai gidone penetras la ostoin, felice, sed estas mi diru clara frosto do sed mi povas diri che tio ne malplacios al mi yes mi pli felicius ciu venus iom da negio facte char estas multai iaroi ecte ciam mi ne vidas la neĝon. Sed kaj ŝajnas ke nun en Milano ekneĝas. Sed ja. Do eble ne estas tre interesa kio mi estas diranta hodiaŭ, ĉu ne? Ja. No, mi volas esti iomete leĝer, anima, malpeza, ĉar la vivo pesas multflanke kaj do anche ho bisogno di un da leggerezza. E ebbene, tio è una buona idea, cioè, anche ho permessi al sì, esti leggerai. Do, chi on diri, nun ni iru alla medito, do, resto con ni, cun medito, con ni, dankon. Saluton, kai bonvenon al nova Zamenhof a medito. Hodiaŭ, mi volas legi kai mediti kun vi sur preskaŭ nekonata letero. Antaŭe ne presita, antaŭ la eldono de la originala verkaro. Kai ĉi tiu letero estis sendita alla Societo Espero en Sankta Peterburgo. En la iaro 1891. Kai Zamenhof parolas iomete pri si mem. Rande della fino je pagio 499, lettero numero 138. La esperoi estas tre bonai. La celo brilas tutte clare, sed, hove, nulla tempo estas tre malfacila. Oni besonas grandan feran pacienzon, cae nun mi multe speras je vi, carai amicoi, de nia afero. Laboru, laboru. Pardonu, che mi ne respondis vian leteron tui post cia ricevo. En la lasta tempo mia capo estas tre plena je diversai zorgoi, che mi often estas capabla et scribi quelcain vortoin. Sed mi esperas che la tempo cae pacienzo al cio al portos helpon. Acceptu, carai amicoi, coran saluton. Permesso al mi commenti citiun el tiron. Cion gi diras al ni non tempuloi?
No, unue, che la celo brilas tutte clare, do gravas, avi directon al celo. Due, mi tre shatas la esprimon fera pazienzo, stabila, forta, metala, pazienzo. Kai ancao mi vidas che Zamenhof, pardon petas, natute nature cae tranquille pro la malfruo, respondi leteron post la ricevo. Cae facte tio estas cion mi spertas mi mem, mi estas malfrua en multae sensoi, pri multae tascoi. Nenio tro grava, sed mi devas spari mia inforto in por la prioritatoi laborai, cae cio alia estas iom procrastita. Cae do mi pensas che ci tiu bon desiro, mi esperas che la tempo cae pazienzo al cio alportos helpon, vere, utilas al nini memoru per tio, a parte in tiu momento chiam la tagoi estas pli kaj pli mallumaj kaj ni attendas la ŝanĝo de la sezono kaj la reveno de la lumo. Dankon pro via atento, ĝis morgaŭ kaj kiel ĉiam, antaŭen, senfine.